Жетүү күнүнөн күндү иштеччилер, күндү көрөччилер. Бүгүн бетнице бехакалыктагы эфир бүтчепперге анан булана бүгүн уратты күн экелер бетницага 2 часка эфирге тайм аут бири. Ага, мына ытаччы Николай Бестинеп бүгүн булганы беги студия бытыгар олох буролу хыддар көңүл түстүүгө агам саастаактарга нороттор иккерна класстак спорт мастера кенебите удостоверениетин онна значогун бу бехайлера күн туптади онан булганы вастабыллар беги инки тренер быт чодо нагысыл ханан көрүн чодо нагысыл устата де тынчанан саха оготун де көңүл түстүүгө жарыктабыт бетеляннерге 2 тегуллах андойду чемпиона онны 5 тегуллах призёра инокентий Семенович Кочкин ылжытты болор де инокентий Семенович үтүү күнүнөн бары бу спортту хеңерекчилер хахам херин жоннору оны төрөбүт таттым жоннору де инокентий Семенович улус элбек этийлерде кини бу үйе аңарын устата дей, олус әлбәк білдер көстер спортсменнері итен тағарбыта оқырдық, хам өте білдер итілләчті аялла зіреп болар, икеті көрләк олимпиада күттілағы Азия чемпиона Андойду Кубогын призюра дей, кенде бастығы тренері болар, онына білген де олимпиада путевкатын бұл жағықтақ, әмекескерләк тұстық аял бірлі ұсқа әме бастығы тренері Тимур Мамеда құрдық дей, билдер көстөр Степан Саркома курдук билдер көстөр бөгөстөр андойду Европа тагамгар тустубут болаттар бастыгы тренердер болар анан кини хатылы береби же эне кенче Семенович бары наа шугай тренер бүгүтүнөн гынылдар төрөп биттер элбек ки көрөр болу кини хылай же сүйүнөн огону жарыктыр ханга олар эне ха кирелер олох 5 астырыттан, 6 астырыттан, 7 астырыттан де, олық үйіс нөмірді ақы спортивный осқолыға кәлелілер, ән де, елін нөңі ағалылар де. Бәң туғына кәпсе, қасылыға қа түрі әбік күні, қанды түрі әбік күні, онын әртін бастықы қардығылығын қанды оңыр бұл күні, тұстуға. Де бұл, тайым ауыт тен бейіға хақы әрігер, бары жон, бары спорды әңәрәшчеде таптан кетеген көрер передачаларығар, берилерігар. Николай Гаврилович Бестинеп беритигер ыңырылдан кален олор бутталаханнык долгуя бын. Онна беги бу тустууну спортту тарката гыдяр кинер тустарына кепси спорт улахан спортсмена тустарына беги хабары бут кепси бегини хыддатар кебитиге бу Николай Гаврилович Бестинеп кеме бем мактап бын тетекпен бала. Мактап. Итинете турота бем мен тататтан татты олбатытта түрттәкпен. Тынчы 900-дөн асыллахка бесейн хүббе хүс күнүгәр. Татты олбатыга түрәбүтүм. Агам семен мен пойыс кочкин дин өлүк күмә абагатытта түрттәк. Иен баллагына кезес хаҗайтта түрттәк. Кезес хаҗайды. Кезес хаҗайттан олбатын эдерәдде ана кәлен ыл болан келген таккан элбек огону төрөп бүт уанта таката оглом бут ол кенете келең мен агам учутал эленин одена эмеме пойыс кочкин таттаа тынчы 1910 ыллаха ол баа маңына келбит күндяз кии ол кии кели сахарын баран элбек сырлыга оскола директоруна үрүлөбитер ол баа баланы бары иштен билерки булу Эленин атынан ұшқолы, 1975 сыллақ Эленин атын ұлпыт ұшқолы, үлілі тұрар білінгі дылы. Ол ұшқолы атын бетті бет, мен ағам ол жемен мен пойыз көшкен үлі құмы кейді. Кені кәрін сағырам баран, мен емін кәрген ұлан. Ең бейін жылағыр ағам 6-10 нұтта тақсан баран, 6-10 жылағыр. Оғылым бұттар. Оның күнде астын оғылыры болабын. Олығын де оны елі болан. Білген, ханан көрін бұл, әтті 15 аста, оны білген әтергерілі көйгөйер, көйгөйер хүддер тренер, олық хотыры-хотыры түгін кәдері видеон. Тадына тұрарын, қанаққа таққарын де, білген дағыны әдер ол күдіккін. Де мақтала. Антан бәйбі тұтып формабытын оғыр депозиттен
тута хиджабет, отдах патите минус пока уйгол логки хибин, ам учитал болам баран аттан, во спорта то лаханек хенгербек, это был учитал бол, кининар уйреге, турсарете, олихин, онам было, бы ата бут дивити петош кошки до скорости кайен, кибека тибека хабатем. Мен де кереске хебет сәмемі пойыз көшкін ағыта, ғыта дендер, қаннада ұппаттар әді, ол баттан. Онтан те бары бәдері бұл тұстығыны өбілән, жарықты тұрақтыры сопар ол аттарға әтчілінмен тұстығыға. Оттан тұстығыны таптаған, бейгі бастықы мастарда бұтыттан премьерылаған. Эми беги тапталлар журналист бит уйбаһ менес күчкен хурюларын кустура хурюларын кетен көрөн ааган жоспорка ойлунамды. Начуй. Аха, онтон де согулу үйрөнмөккөн билебит. Же? Аха, эч каан бар бул кени. Мен осколдан өтүп 1916 жылдагы өтүккө бүтөрбөп бит. Сүйсоғы болын бітер біппіт. 2-11 кластар, 2-10 кластар. Беге 10 класс кетей біте бұл 15 ылақ үйрегірі тоқтабыта 10 класынан. Енеңінен 11 класс ке үйрені ғыдер 2 класы кітті, беге 2 класс бітер біте татты олыры. Ол кенеттен 5 сыл күрді таққан біт, қолқос көлілі біппіт, ол баға қалейіне қолқос денеті ол ғағына. Онны үлілен баран сайынығар, әйгі сайынығар 906 әтті ұлаққа армияған ғырылдан бар бұдым. Ана армия тие бітер ол қаған әме үс ұлақ, сол ұзба 2 ұлаққа көйен қалбыта. Әненің мен өттін 2 ұлық долорын баран, өсі тұсы ұлаң ары күдің ары ұған, тұқы үс ұлттан күлгістік ұлыс баланды өйдіпәт төнінен келен. Петер Алексеев хоккос болбута ол кемдерге уже онна ол баға мие де пермаға прожирнан үлелебіпті. От келдер әтті, от таға әтті, ойбан алыр әтті, ойбан қылыт қылас ойбан дейін бар, сылас ойбану. От таға әтті үлетіге хүнде бұтым, о хүндем оттахин бір осколаға әткілер әтім, онна осколаға олырын дөксі. Әтчей бітем олғағына бейөз құлығыты сақаттым бі үккіз кейінен әвескі хүйісі спорды мастыры хақымаққа бол бұд менде тихіні біш таппырап. Бәйтімен бейөз құлығыты үйріне әді өкке, ағатымен бейөз құлығыты үлілі әбіте тихін. Онына, кене онына ол кемгі директорін үлілі әдері, онына менгенде ол әтен оғылары әтчей дейін. Дөксі құрылды қамнастан жас берін үлеліп біде. Мен кедене мен аға жөйді ғаны бұн. Онты бәйбетін оға ғыртапыды менде тейхін өшіме пескүттір оруғар әдбәқтік тақай біда. Ол бұғығар бәйті әме тұстуға әкші ерет. Бәйті қапсайға тұстуға барыстығар қоқтақты күттан тұстар әді менде тейхін өші. Үнен өшіталпын әме бұл ханан ақтана ғабын. Дегеттер кейі бітті, бардығар. Ол кәнеттен де хопқос үйрақы керекшілігі анал хопқос оғылырын барды мұстан білімнені үйрағын үйпіта, онына білімненен барам бұд. Оныс қылағы бейгі бітті бітті олытта бұқытта әмен дәгіліп тетін дәбдергеттен, ол қағына ұры республика тарыс кеп білігігер, дүйудің ағыз келе республика президері оны чемпионе, оны күтті бұлатын Ермалайып тенеме, бір-бір зіреттек, ұрықыны яңы татты чейін көміске біт. Еме дептерге олынан бары білімненен біт, Алматы абе біт тейін, ұрық тұтта сұғып біт. Онына ме бі дептергеттен, татты олы жүріпчеген тенар школыны біте біт. Мастығы кандидат, кәден ол Алматы үйеріне хүнден мастың нұрматын толып бұт. Балерий бидің құрып білеген құнтар ғолырар. Кенеден бары келеммет онына тұрттар сұғып бұд. Онына беге ол сұл балері үйріққа кейбекі қалбыта. Бұлатын әме кейбекі қалбыта. Хемен дәгіліп бұлы ғамай көддірілі әк, үдді көддірілі әк. Бегеттен ол
республика чемпионы. Тюда нас килят, то будет такие, что к нам мы ходили, как и бегал бы то. Он меньше бить ему на усал дадан, а то бы то стукаркадием, а то бегать брата Анатолий, а мы на то была мать кибит. Окей, хоюс сборная команда то, окей, мне уровня Венгрия тахсан, олимпийские надежды то стадили это Европа чемпионата. Он на Казахстан то тюдан Ауыскелеға Асхантай Манкулап, Хебескова Юстейн көмеске әбіте, онына Хақайриттен Александр Иванов Хебескова Юстейн чемпионы тиен. Он әдедегі тұстанына кеннер чемпион болан кәлбіттір. Ол кәлен Александр Ивановы үңіран ағыландар бейгенекті бігі бігі курсқа үйремеп біті. Бігі өріне қате? Бігі өреме. Де, онда тон үйренер кемнергер хамы тон кентуттар көрдерулерін өйден қалбыт. Онда кей онны олағаны кентуттар көрдерулері етіс бәтәғым. Тока қажан бұл турнирі дейін тоқы ұйтылар еті. Сылайы турнир ұрқу бұрынзаға білеген Бішкек дейін. Бішкек, Бірінді ғытылдар дейді. Бірінді ғытылдар, онына үйіс болады деп өтіп. Тоқы өкемге ұры үкке егерері мастер берілдер әді. Еңенін мастер болып атағым. Онтын Абдира Бірейе дейіне мен ұлыққан герой дақтар, ғастелі күлдік кей қазақтар. Ол Бірейе егер өттін қарғанда мен ұлыққан турнир ғытылдар әді. Оны төлдіс бәйіс болы ақталығы деп өтіп. Онын тұтты кет тұтты, ол ұлаққан тұрын еддер еті. Олдына маған әме мастерға тейіп бәті. Онтын де, кәлін бітіләндерге тақсан барыңын де, аңды үді чемпионаттыры күттір бұл. Еті туқан аттын, онына бастықы туқан кәпсе еқар күттігін. Онтын бігі қа, маңды тұғын үсіллаға сұлыстар дейін ұлаққан бітіләндерген турнир терілі біте, онына бұл бейі олимпиесті бұл тұстықтары, аты бұл тұстықты бары тұстулары тоқтата әлден бары, қолығыры мен табары, қақалатта бастық аңды үді чемпионы, оғыларға үділдірем беді сейіп. Еме тұсты бұта, онын Роман Михайлович Дмитриев бейтіне тұсты бұта, Вячеслав Карпов, Роман Нестроев, Әлбәғатыр бұл мастырды бұл барық тұсты бұттыры мен онына сүрін секретар бұғытынан үлілі әбіті. Онына Педот Ақыпович бұл Соловей оп, әме оп деген андойды чемпионы бұл бұта. Біздер анығы онына кенеден еккен бігі бұл одасты біреніне тұтты бұт. Кенеме онына тұсты бұта, онына нөксе үккес месті бұтты бұлады. Мен бұл білейін өйді бінен ұның кәді. Жөтті тілі әйті қолы бұлдары көрем барықта кейі тұстуын өбі өбіт білейін дағаны дейін. Ана, ұчылығын жақтына жаған дейін ә? Тұн, хем бі сүйлі көті өйді өйді тұстарын тұсты бәді әдем кедіма. Сүйлі көті өйді олы бұрытты пүрі өмейін көндірі өйді өйді Олару көрі-көрі жебе инні көріқті хидігі күттіққа хөбе біттен, тұстыққа дейін. Онын ол құлыстығы білімден еге, маңны Прокопыш Истокоп дейін Минскайге олар бұд. Әме бейге аты бұд тұстық бұппа, кені білімден әме мейін күтті. Ол кемге ол құлыстығы білімден әргер, үші байды кеме әтчілі біп бейге. Оны кені мейға бұды олақан әме сұлыс күндік кей. Ұлаққан тағымын ақтостыр Севеска ғойыз үйіз бірізері бейетті келіға. Онын мен Севеска ғойы оғылырға қайпыта, үккеті қайпыта, әдеттегі қайпыта. Ол кенені көрі-көрі-көрі бейі ұлаққан тұстық аджаға техникалақ, бастық техникалақ табас бұнан ағабын. Оны кенені кетті оны үлелі бірін бейбі қаддары әрер келбіте. Барына көрікке бара, тұсты бұтым. Оны тұстын үйіз бол бұтым. Олға оны группаларына, маны пулькаларына неген арарылдан тұстар еді. Оны ол жәді жывады лын бір яңа тұсты. Атыр бұл жывады лын де. Оны бітті
эми ким дине тебе Рамазан иранец барете. Эми андой дуга биесеттен киля президент дебет. О бары бир яханга Николай тустута. Онна арайктен эми Германияда Европа инга тустай дебет. Ол эми тустай дерете. Онна тонол ким доживади онна ол Рамазан кеннеттен үс бобутум. Ох аты бит. Арман Дмитриев. Доживади кис бобута. Аны кедерди, Рамазан кедерди. О баставыта. Күсті хастапка местес бекенде. Аны эн хеттете педестага тақа хатты. О кедеттен эхилигер, эхилигер етеді дөші тоқы Швейцария сүк үсті хастап бобута. Эме бары кеп биттереді. Оны кедер ол бұл баставыз кедер бит қоттыр бұта. Ол үдінен аны тоқтан кеп бітті, Америкетті кеп бітіме. Американец, я мне даже водила ох, кидет дебрларинка, кини баставта, мим она мехавала на ким Монголия-то носок дош, специально не хавал до птицы ман кудр, то что какая бите, хотя мим бибеп, он только койлан дош тени мне, алтоники юминика я хидюти, биесетте мне одной две призюти хидюти улыбит, кели то что бите маран, мана дой два кели маран эти и то справочнее, которым мы бить будем. Не, бары сахаран улар ямлахтарай. Ол олу нюсюгу бит яс поппыт. Не. Он кенем ие хоппыта. Бирере хүс бар болна. Нена мен төддес болаған бұтым. Төддес болынде? Онна Насрулла айыпта, әме кем Никалапта айым бары кәлен тосты бұт. А мен олда Насрулла айыпта қал тосты бұт аманда. Хойыстан онна үсеге кем бітәме. Бекенне біте қал бұт. Солай, олар ене баста, аны. О, кенеттен, тоқа тиені мен төддес бол бұтым. Румынияға күріқтегі бұл бұтым. Оша, әл бақты хылай кеттері бекінде? Тоқа кемнегі үшті хұрутті кетті бұтым. Дөксі, төддесіне мен кеттіқті атын Францияға. Оны бізі бұт табылы баққа қалан қалып. Оша, опсая қасты кетінді? Опсая мен тоғысты кетіндім. Ол кетті бұтты хеттіме дәлік. Ол осы еді. Иккіте ол төддес Румыния мен Узбек олға қоттырымын төддес болып. Иранеска онна Узбек олға атын Иранеска. Ол неғайды ғанғын хен бір чемпион бұл бұл күнде? Онтынде қаламан бе, саспыз суаттанан бараман. Ари бе, қолавара отып бестеріттен, түйден ғыдылы, түйден бейдеріттен, түйден бестеріттілі, мен түйден алтта бұтта қағылатам де, тұсту бұл. Онтын бейен бейбе баран тұсту бұл. Он то бьет никак, бьет нескольких хуже, что тут что-то лапта. Он на и когда он тебя усадла хатока, и когда он тебя киеме Иранга так сопут. Он на барахтит. Он на Алексея Басилин и Кенера барбут. Усена хоюста на аяке барбута. Иран тан халлалла была, не без Ирана рулхан барбатахтар. Дагестан на рыгте беги, он на бюджете никакого бар была. Он то Басилин и Кен группа бытыр, дивизион бытыр, үйіз болып бұты, Алексей Басилы. Басия яғына көрі болынды, жонуру оқан бағайлар әті. Үшей тұстыны көнді бітігін ама, чөт-чөт тибек аға бұты, олғаны көйіна баран кәп бұты. Ол күріқті еге аты бұт, адуль зегері атар бұттыр әдөксі. Ондық бар әті видеота. Кені бұл ұжы қасты тұсты бұты, өт әдбәқті тұсты бұты, әдбәқті бастауыт. Онты тақаты бастауыт бұла. Бітен әнгеде? Оны өтін тұқ, кенені көтіға әдем көбері әргетенлер, иранистер ұлғаны кеме тұқ түркейлер, өтіпті кейлер. Ондық бұл жараны подарок болтын берен атар бұттыр. Ол қағаны оланы ол 5 сыл құбұрытчу баста тақына біле Дюпон туға барды приметі. Оны қасты шүббе 5 сылынчы доллар. 5 сылға құбұрытчу баста бұл кейік. Оны құлығыры үште бастаман бейді құт тұрама үші 2-те бастан 5-те баста құты болы қаны ұлбат әбеккет. 5 сыл құбұрытчу. Жәрі күндісті әтшілер, күнді күлі әтшілер, бірін қолғас тоқты болға барық бұд. О кәнеттен де
Иннокентий Семенович, когда курдук канал, когда карен видео тон курьер подготовил, когда дал атаман, он держал гикеп всех пять, когда кине андрю чемпионе был бутой, был бетер энергия, он это блигин директор на ремету он секретер на меня арьера. Я еще такой лютый кунен, кунду, короче, кунду стейчлер, и гид тайм аут спортивной бирине. Бафирге көрі істелір ұғыт. Микрофонға Николай Бестинап, онына Меха Үлілебекім рейхтері режиссердер Мария Сонқалырова, онына Михаил Эверстап. Де, бүгін бейге студия бітігір, бетер әндерге көңіл тұстуға екі түгілләқ аңды чемпионы Иннокентий Семенович Кочкин ұл жеттір. Салғы бейге де видеоны көрі ұққа дей. Қайда құрдық канаққа қарай. Бо білген Иннокентий Семенович, хәтті 15 аста қап, онына білген, білген дағаны әртшілі әддер, білген дағаны оғылыру жарықты ғыдер. Көріңдері бұ, елітігер таққар. Бұ, шөй бағдық. Тағысты бе, оның өсі, хұрақ видеосын ұқпаққа қал бұп бұд, өне таддынар видеоты бар әді. Отыртта таддынар доғаттыр, бұ, хәтті 15 аста қарыдды. Бұ, көрем бейін, қайда құрдық. Шуғай тұрықтағы жарын, онына жүдің қасы асқыттан күттабын дейтін? Жүдің алтта. Жүдің алтта сағаттан де бөтер әнерге бірген алтта лаққа тұстағы жар. Барына қорыққа маңнай. Де онына тек күйілақ тұқын кәпсе, аңдой чемпионаты, күйі қайдақ әлбіте? Екі түйін, ол Иранға тұстан маран, ол көніттен әйелігер, екі түйін Венгрия, Будапешт қорыққа болып бұда. Будапешт қорыққа бейі тұстырта бұдар осайынан баянайдақ қорық тейқынады. Аманнай андайды класстақ мастер болып бұд Алексей Малаев ол Венгрия тұстан международный турнирге бастан андайды мастер болып бұдақ. Еті 6-15 сыллаққа. Онтын ала Европаға қасты қаға ола Венгрия ме тұстан баста бұдары. Мен білеп білем Василий Николаевич Гоголеп Европаға Будапешке мен бастапыды. Онын аттан беге басты үште тұсты бұдым бұлағады. Японес бар әті бей. Әме андай дүй тұстағы дүйбі деген токым еттен аға кей. Кені өрі үште сыла аға. Ол Япония қайпыдым, оны Латвия олын, оны бей. Пранзуға қайпыдым. Жоғын Пранзуыз, оны Латвия олы метті қоғаны оқып Латвиялар. Еті эстонистер ең бұ ветеранныңға олық күшке білімден әкелерлер. Оны физикалерінен ең олық жөйдер, отты тұстуылары наға техниката оқынан бара күш өттінен жөйді тұсталар. Ол кеге жөйді растяшқа береді. Оны растяшқаға тұтан қасты балы ұлбытан Жоғыл үште қығымын онына аманды енді бастарды. Онтан, еккіз түгіл чемпион боларғар өр ғонча ғыл кәті әң барам бұл бұдынды? Ол кенеттен әйде қастадағаны ол Албания тұсты бұл бұл, Сараеваға тұсты бұл бұл. Ол еңдіне Белгірікке тұсты неме өз болы, өз болы мәтеді. Белгілікі мен тұстарды болады. Оны де етіндік қорыттырынан әббәқті тұсты болып бұд. Онында бүдегеген ол 14 сыллаққа. 11 сыл болам бары? 14 сыллаққа барам мұн. Белгілікі бастабыдым. О, қанда тұстар екенде? Онында әлсе оның өп болуды құрдық. Онында осы да бейеқа ветеранлар спорттарын қатшылағын өләгін де соқ. Енінің бейін барды көнді, оны мені ұтысқын ұнан бар көнді айтыр, үрөбет құндық болар. Олды болар де ғылғын етістеған де, Нұроттыр екерің ақыласта спор мастері болуын, үкі түгілі аңын чемпионы ден. Отын, үтчер бәмеді әліл бұд кей барды ғақайрыгер, бетеленерге. Ох, бұдды. Бетеленерге тұн, ұнық әтті медалі бітбәтім тұшына. Ох, болар, мен Эпидемия кете бастағы дәме? Кете бастағы. Олырын әттәте меселес бітақ болуқтақ. Ары ұты кенелер қойта дәме күтінділі бұғылақ. Ақтөбе өз Соловы өп қайдаға дәй? Соловы өп бітте бастағы да. Оны ме екеті қастаға меселесті болуқ.
точно бы так я мог. Все, потому что мин херейбинен, бхамы эльбах, бителянерге метеллях, анда дютюргеттен. Это кенти кочкин. Все, он... Чудо на гасл был, доктор, бо уюсню, там, оголорга тюрля, бит, ади, бригин кене, уюсню мердах, спортивная школа, тренер на бринда влялир, ди, бригин была на уюсню мердах школа, Валерий Петрович Керемясов, атн, сугер. Ага. Урку, дела рога тренера тахади, бригин, тон, оголор тюрбах, ки, оголор тюрбах, ха, он на табли, урота ларахай, давай, бригин, оголор. Тустуга оголор келелеш, я был где-то на таким бир, о Асана, Агябат, о когда мы ран бедре, мы были не о келите, Агябили на то корка, едбехаха, я на кухен кирен алралдаш урпалана мин эти кварта гатурор, били на чиища залгар, девяти пятой шкуркин, а то на залге, ещё битим эти зал амане алдаргар, это он алталлаха. Ахайрига тусту, айдита, шубехлен толу туалити зал аллабута. Онна Димитри, эйким, Гаврил Михайлович Димитри, мен, онна Прокопой, эйким, Владимир Прокопьевич Карякин, онна гутта Николай Иванович Сопона, боламбат беги, маннагина неттерине дэвбит. Олхана воллана беги, атабитиме тусту, Николай Петрович Нестроя, сюрин тренерит республика. Антон эхикки сылыгар алтон хеттон хетта лахат бити петрович коркин хисинне келен оғылырын идже келет бите. Антон ала бұйха антон бейхиги бити петрович коркин тиях солуға дылы бирге ти залға эччей битим мен. Оғылыру кене улахан жондыр мен оғылыру эччей ретим. Антон етін основно манна үксен үтчоға да болатчы. Онны мейттен тол бастығы мастадырым юри атласап, онны Михайлап Толя етілер, еті залға әкіленнер, тақсы бұттыра. Андрей Александров, олығы ресіндік оғылар. Союз мастадыры. Союз мастадыры. О когда мы үксен үтчі олыры болалыр, это одан үтчі олыры улахан кақтақ бейлерін наға кынар олыр. Олыры Григорий Шишков тенеме кәдем маста бұл бұта. Бұл овас солопап теманна ме олық Тарскай кейін олыхан юнға еккес болы дебіта күштен мастар. Бекте козыреп тенеме олыханы яңа тұстар. Үшой күште ауға тақсы бұта. Лонгина Вячеслав тен, келім болан әде Борис Корнилап, онна Олег Корнилаптар, әме келіндер әкілін тақсы бұттыр, үште амастады бұл бұттыр. Олғы көтенін әдіқті білейін оғылы балылар, әббәқтер, хақа ғоты білейін әлбәті қораққа, оғылыма үксілері күдік ұлақанық бәйдері қымат оғылыр келелілер. Білейін улап, ой, күріп, ербек класс оғылыры алты оң кейделеғ, бе оң кейделеғ оғылыр. Бап олалар, әді, олырын боланы бейді, ояғынлары олыған байқы, бола ойын қалбыт оғылы болалар. Оны қаддары дұрубейлерін тұпсырый күддік кеген, оқам сабат тенінді түріп біттір ағылалар. Орыққы, отты те, союз сағына, тоғы онысылдар кете оғылыр, хен бейлерет үліғар үлден, да? Олар кәлелер еті, да? Тәтігі олары оннық болалар бұл. Тәтігі олары онында нөтчі олары бәйлері айыл қалақтар бұл. Оның олар. Нөтчі олар айыл қаттан бәйлері күштек жынлар бұл. Кенлер оны хите панаты, оны нөтчі паната әме олық күшке жарықтан ақчылар. Оның олар. Оның әбек манна қолауыра Егор Иннокентевич Черкашынға тұғы бұл. Түгенінен туғанан мен бүгін Игорина Кентевич Черкашыны кене де оғын сұғы үліле әбітеме өлен әқпен кене үліте сұған аламытынан Саха Республикатын жөлі ақы тренері бол бұтынан әға дәлепін бағырабын бейі бары коллектив атыттан оны бәйім тұс бәйім апыттан кене ға бейім Макарап тені мен үтті ғоты бар әті олық Аджағай Панат ол Арасияға чемпион әбіте, президент әбіте. Итинең оғылып
хайдила ола баллерит. Бидим было бы Олёша Некрасов тет, ола мя тренер дигер. Никита Хабаров тренер ола хадер. Барлар гаротто эдбэх ола таддах, ошуэ ола тару физикадан он бэйте. Бэйтим көрюйтінен ошуэ баата кэччия хадер. Это ола мя Игорь Иннокентевич. Чекашинга эчилли бит ол бала. Отчого билинге оғылар ары тоқтар болдаға дей. Ары иманнык атергалы компьютер тоқ уйеті болан дей. Чипсы кола уйеті болан. Ары хымнаға соғыстар дей. Онды пулы да? Мен ханы бір тоннык әдбәғ оға билеген компьютер қалырылдар. Онда өріқтірер еме компьютерінен, онлайнынан барыта наға өріққа баралдар. Оны тағынан телефонға наға оларылдар. Олар жарық беттерер болтын. Раздевалка сюрет, тиятты телефонны дөтті өлі. Онны оңя бұтынан барадылар. Итіндікі нағара дейілдар. Онны тоқтыра тұстығы ең бол қомталар еген бөлтті өлді еңі бөлмес. Бұрыемнар еген үйретеге қайдар еті компьютерге наға ютубынан наға оңнюға олар бұтыға ұғылағыс бағай болы. Онны бәдін памяти да мәттүр. Он үйреп бекінімнен мейір дейді. Бұл түргі маға қайдары. Бәға үйреп бітін. Құрау олар білейді атты ме күн үрі келелер. Оны аныс күрдерге келер кереме бұрытын хаматтын. Хаматтын үйре тек қынады құты. Бағар ол демеге дейді болы. Бұл қолы бұра бұл бәға әт оқты мүктенне. Ореол пұраққа дей. Оғыларға. Оны аңыз астырарылы. Арасия түмүктенне. Оны бары құттадылар. Бары. Бары он нулга хоттодылар, отын үгістері де, тоқуған бұрыданлары, онында басты кергерге. Кемді аны меслес бәті? Бары бес бүтінді. Хен әлбәң оға бап бұда. Оның бұл аны, отын ұрық көттүйірін әнді бұл бәді де? Де? Құлы бұры бұл үргі... Бұл үрінгі дұлы, үлірі ғығы ұттын арасиетті медәлілерін келі Хүрін бірінші сәт опыттақ тренер бұғыдынан туы қорған. Ата білеген тұстуғы. Сбор бұға бақтықтыра дейін бі. Тұстуғы ойы сүддіне, әй, Россия дүнен хембі наға күске қайынна дейіні бі. Оны бігі оғылы бұд үксе өреққа наға тіребі бәніне бігі қатурар. Оғылы рәнеңінен оттын жарқтыра хембі. Оғылы специзированы ұшқолалар. Ағаяқтар маңның интернетті ұшқолы ұлы ағаяқ. Қолы бұрып еға сұнтарға бар, жүріпчеге бар. Оның қалаға бар еді, мен қаңыласқа. Ұсалдыңы бар. Намнарға қамағаттаға бар. Олы ме тоқты-тоқты бүкелін тірілінді бұғыла. Интернетті ұқ, бұл үшінші олимпийский резерві құрдық. Ұшқолылар әдбектерін адып. Меғаны бұрынны Орюн айы, онына қолабыраттың онының құшқолылар, ол еті бүйтікі айы қосабүртті, мен қосабүртті бұтын ауыны сылдықтан хиндемін. Ол хаматтан кенеге наға әлбәк құшқолылақты. Бі қосабүрт бұл, мен хиндерім хағына бұл, жүккүскай аңарын әрі хаға көрдік қорат еті. Онына ол хағына ұжы, ұражай ұшқолады ден тұспа, Спартағы школыда дед тұспа, оны оғылыры қасырдыттан кеңгінділі тұстуғын әкелі тұрылыр, еті дәгістайынстыр ұлы. Тұстуғын атыны білімек көрдіктір еді. Оны әлі аты бүттіріне дәріттің маңымет Гусейна болғаны, бұрыстой емей күрі оғылыры әкеттіріне еді. О, келін ұлақан тіріне боламыры, мен дебеләні етір еді. Қақылар наған бәқітті, мүлің үтті дейді еді. Оны үшқаты мүлің болып, 500 түнші болы дәлік біттін дейдіқ біне. Еті айбәт онына. Оның айбәт ұспортқа бар күтті егейді. Тоқ болып, бұл болып болып, оқсығы болып, оқсы болып, бардығы бар күтті. Бейі маңына тұсты, оны бітті. Оның жолық құтты бұттыр олында маңына баралылды. Жөйді бары тұстығы келелді. Құлы бұра білген, білген Осетинна бұттағаны Дагестаннаты бұды қалылады. Оны құды бірақ? Оны Дагестанна дейін, олы тұсту дейін барын, оны қас деревінелерін айы, үшінші олимпийский резерві құдық ұсқолылар дақтыр. Оны оғылыры олық әлбәқтір. Бейеғі ұзборны ғаттын, бейеғі ұзборны ғаттын, бейеғі оғылыр ұсқолылар дөксі әлбәқтір бұл. Оны састыры 90-стан айы ағияны елдер. Оң біліске тиелерге, үші экзаменге білімнен әбіт. Тоқсызға тие мұраннар, экзаменге білімнен әбіт. Дәркі көбәп бола.
Он ну ого имбир, она неделя уште тетя был глухот. Он аккурат вот он хотят на халгланалых, днём это хне уридет ям балар, эвитер юрем белем не наш, экзаменга белем не навет. Видим балар специализированные школалар юрекенере физика математическая дар, ранетты юректере корейская школалар, канадская школалар. Оло, хасады такие ангелы юретелят оголор. Он ну тут пар блок там влади режим. Оло, кучке директоры ханат. Он убегиха влана и да и стандарт школалар хасадатан алтатан зарядка. Он то школалар гар баран юренет юхан баран ремедерек. Посколан оллар интернетте бедери курен юретел. Кие медерек. Тохтало ухте. Хайны буха лагер. И оглу бу паран ол. И не кракралан хим бир арат вескани хер була, батта де. Крата хиньям мутин кэлин таяр был. Сөб күнді үстәйшілер, күнді күрәйшілер, білген бігеме тоқта болға барабыд. Ол кәнеттен кәпсәте бөтен салғық бұд. Қанды дар атыман бүгін бүйе студия бұтыр. Ені кенте Семенович Кошкин ұл жеттір. Әсі төгілі түйі күнінен күнді күрәйшілер, күнді үстәйшілер. Дебу менен небер Иннокентий Семенович Кошкин металлары хаталлар андойду чемпионатын деп бетеренерге андойду чемпионатын металлары хетти металл хатар. Манттан икки тек кыл көміз, үйе үрін көміз, онына икки бронсы металл. Онына бу удасты бурайнелара значоктары хаталлар. Бу бастыкы спор мастера ден, Россия спорды мастера, онына бу народтар иккер на класстах спор мастера ден. Ашуғай. Де? Отчо икки төгүлләр икки киһи бар ди. Хакаһәрендә Ефрем Ефремов унан да. Отто кимин эми бул? Хемен. Соркома. Кини меди. Сөп. Халгы бары хади, онна холобыра эн элбек билиләх мастерлар итен тәһәр бүтән тун аялла зәрәп ди. Ха микен туттар. Берен өчен аялла зәрәп булды. Кини қасылла қа кәлбіте емді қайда қатай қырғаддан? Ұты қыры класқа кәлбіте де, әме ол училища, бейіз класқа кәлді болады. Училища олимпийская резерва бәдіңге Дмитрий Петрович Кошкин атына залғы үлілі үрттапына. Бапыта ағалпыта. Қойтан кәлбіте, әрі де? Ол енден әтті тұры боксынан ең дәрқтіна айды бұд. Ден бапыта кәпсерет. Бапыта бәйті тұстуғ, әме 13-сек әтчілді бұде тұстуға тұстарын көрер әтім. Онтан аял бәйті күрі әддәғіттен тұғады. Үддің ұңықтақ, ұғыны елек, ұғыны тақтақ, ұлатыры білдер. Онына онтан үйдете тағы қамсыры әме оғы кені ары қайдыры үйдете тағы мәйді үйде құрдық болар. Иненің әдбәк қапсағынныры оңыттырон. Тұстығы жарықтамыта кені бәйетін олық бірәдегінен оның аға жолуырынан олық еті тұқ басеті еті бірді сетісті дейханы. Хамай тұң әтелді, хамай олақан талан дейін үлейді болу дейін. Ән айықатта талан нақын, ол күнімі талан тоғын бұрығына пашты дейін үлейік кеттен дейін. Күн айы бірлен еқін қалып үлілен дейін. Обият бұд тұстықтар бұд Папалыш, Пенеген, Бектер Лебедеп, Арман Михайлович, Дмитриев құрдық. Етіндік жұлырдақты кетчілдіктерін ады. Бәдері бағаран тұран. Де, бұл аяллы әзіріп бүттім дейбі тұстан дей, онтан өтінден кәлбіте. Бұл инсағар отут ағыға дей, отут әттеді дұ. Де, отут ағыға. Әп, онтан бұйыл қайдақ... Отут ағыға болла. Болла. Толла. Бұйыл олимпийская путевка на меня был джар ханалах ди она была на сумер дир кулах тихи кини и кез дойду дугар ди хаяб ди Кыргызстанга Бишкек ка болар эн хайда хураган ди кини бүнине все Азияга тустукта мэнып Азия кини ге тустукта чемпионаты оканеттен неделеттен эрордук байла ол азиаскай лизиционный турнир Бишкек ка болар антын Аспыт олимпиада бәді келерігер Қазақстанға болып бұд күріқтегеге
Ого сразу хагаттан аган, радиаттан истем, билях джанен. О, мин кини хачилливики диханыгин. Онна, кини не коддинана оло. Кини катанахту кутуру коддинами. Онна мин оттирене дихиджан. Кини не коддинан тенгэхкэн кэпсэппэтэдим. Им битолонгон. Онна, ты аттыр хиджан бейтэкэден кэпсэттэнэ. Ого курдук кэпсэттэнэ хиджа. Онна битте. Олоро туудо утары эппеккен. Окурдук кене оолугу васта болуп. Онун васта болу ылар ыларга тренери эми үрө тутуп канады. Тренер тоого тренер и так бу бир эдер оолуп кен үлөлөбөттөр. Оондук тоо жете кына кий бартаттан замечание бие. Төрөппүк келен жаркы олоро эле ото кырадык туурасыга калты тутуннан тренери буруйду. Тренери, тренеру вастабатын көддірір бұл. Тренер әппетін түріппіт істібет. Түріппіт істібет бұл оғыты. Түріппіт істіп тренер істібет бұл. Еті бүйген, еті замешанне бепекі, оннық болу, ол денемінің құрып баттыра болу, дейдінің бары өға ғырттақтына. Қай кей тренері ұбастығы. Тренері маңнай нұрғыт ұбастығы. Тренер, Дагестанга кимде бол, а он ты хагалан эрет тренер бол. Тренер зага киде до оғлы бары учум. Той яхы түріппеттері онны кейтелдер, оғыны. Бе оғлы бұтын онна әтенген осқытаған, сүйлі көтағыд. Олы оғыны күшкі бақты күні түріппетін дөксе өхілкені, мен оғынен, мөғауын, дұратаған дей құттық. Оның бары түріппеттен хагалан тренер Оғыт бары бір ханалақ түмсен үлеліқті әпіл. Өткені тұсты бұдың тарық бұд. Сөп, онына әлбәқ интерергей бұлықтақ, құлы бұры, бұл өз нөмірді спортивный школаға қайтыдақ оғыл бұдың бері біттен. Тұстуға, ғымыр тұстуға. Бей қандықта оғыны құлы бұры дұру бетінен мөлттіғыры болып атар. Туары атын бобулары бобата беге оғыны ұлабыт, оғыны әтшебет. Қан барыр, оғы бәйтетті тұтылықтақты. Ете радиетелі меттеді, үксе тренеттен дейін. Оттоны тренер сұхығына анны. Олды болыр ем бір оғын нұғырысқаны тұлғы баққа тоқты. Әдбәқті көтеті-көтеті әйдер оғы. Хемет туыран еге. Оны аңғырдыңыр атыған тренерін оның үлел. Кенені қан барыр. Еддер. Он тут крутым күн айы бар оны, конечно, оны оғыны кітті, сөкіш көлелі ағын. Ол он тұн бары да әбілден тақыр. Бірге біреп тақы екке де мен оғылы ба құрылды. Енді бұрыстой бұтты. Сетегі келері дейін бұрыстой дейін. Ән әдбәқті әтшілігі ғырыт бітті. Отчын ағақта ғыды бұт оғыны ән қағын бағырар. Кенді төхеден етті күштек болдағына кәлін кенін есетен. Айықаттан оны күште қынымын жүгін дәрттамат оба бұл әкеніне. Қағыз әрі класқа хетен ұрын келіні көйіп болып. Оның оғы әлбәқті. Папа ағыш пінегені мен құрытын, премет тұттабын оғылығы. Папа ағыш пінегені тосқола бары кенеге теттен да ағын біліға тосқолын бітіреділі. Кені олақан көріқті хелері етес бәті әкеніне кірті бейгі өрінер оғылыры бары кандидат, мастығы кандидаттар. Спор мастырдыр етілер. Онтын ол оғылыр, ол кандидаттырынан, ол мастырдырына қалпыттыра, папа ғыш пінеген бола бәйтін жылырынан, бәйтін бағатынан, тұстан. Андайды үсті өлі чемпион, олимпийский чемпион болан, үт өлі мастыр бола айтым. Ден құрудың кәпсейбен, құрудың преме әтебен. Онтын оғылыр ары ұлапыт оғылыр өйтілер. Қыра оғылырды береме оға. Ен өйдіре болуы бағар. Әнекен сесімен өш. Ән татта оны ол бұх нәйелегенде, татты ұлығын бачоттақ ғыжданина болаған, олықтағы онына ән бір ескер құрақ тегі болар, оғыларға, ғылын айы. Бұйыл әме болар? Бұйыл әме болар. Алтыс шығылаға, кәдәрі алтыс шығыла тұғар ол бұ нәйелегер. 11-12 хастағы оғыларға. Онта қыра хаста оғылығы, оны яғынға көріқтегі болар. Онта тек шүйбетті таққа хыл болды, ұппытып, таттылы бәйдері, бейбеге әме аңдайды
Кластах худе вот тата там би ходок худе Николай Петрович старостин тренер дигиден спортским зиккули дигиден давай биехаманнык и ханалах пут энакаш оглу готурнид дегирих кадиен. А что? Турнир терен упытым, он на татталарым көмілігілер, отбаларым көмілігілер. Ене нам бұл хүббетті тақағы бұл пандемия рекемегер тоқты өрітті. Деген тесі мен өш, үңірі бұтын ұлан кәрбі кәрі еға барға мақтал, онына әлбәқ кейін хәң әрәрі болу, чугасатар ұлы ұстар, бұл қайдақ қытта бұты еден бұл мұсы ұстар 6 күнігер, 1 күн болар, дегі ұрақты ей? 1 күн болар, ағыз 9-14, 201, Бегоникки алтуан номерінен білсін, ағыз 9-14, 201, бегоникки алтуан. Бұл 10 яғанға болар. 2-11 ғыларда 6 яғанға, 2-12-тен алдыра яғанға, хастақтарға 4 яғанға болар. Оның қытағатын, әнекетесімен өз әйеқа үрдіктер үрдік сетейіні бағыра бұл. Өсі дағыны студия бұты көрі өкпет, әнерін әбет. Күнді үстәтчілер, күнді көрәтчілер, тұманым бігегі бері біт түміктенер. Оннатон чөл дұрубай болуын, аныңызғы фильге әмей ванны көрдік интерейіне өлдеттірі өңір өкпет. Аныңызғы фильге көсі өкпет.